Azul fell-awen, azul imferǧen n terbaɛt n la JSK, azul i Leqbayel anda ma llan. I tikkelt nniḍen nuɣal-d ar ɣur-wen i wakken ad d-nawi ajdid n terbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel, i wakken ad d-nuɣal ɣef les déclarations uselway aqdim n terbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel, Crif Mellal, i yellan d inebgi le plateau El Bilad TV. Donc di tazwara, uqbel ad nkumaṣ ay atmaten, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen. Tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Ihi akken nwala ay atmaten, Mass Crif Mellal, l'ancien président n terbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel, i d-iɛeddan di le plateau El Bilad TV, u annect-agi i wakken ad d-yerr tiririt i la direction actuelle i s-yefkan aṭas les accusations, ama di tedrimt n terbaɛt n la JSK, ama d wayen nniḍen akk i d-xelqen i uselway-agi iɛeddan Crif Mellal. Donc nwala Crif Mellal i d-yerzan ɣer qanat El Bilad, u akken i d-yewwi yid-s aṭas n ttbut i d-ibeggnen akken la direction yellan actuellement di terbaɛt n la JSK, non seulement skiddiben, mais aussi ur d-ruḥen ara i wakken ad d-awin ayen yelhan i terbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel. Donc nwala Crif Mellal i d-iripundin sur les dettes n 150 milliards, anda k-yenna Crif Mellal ur d-yefkan ttbut i d-yeffɣen sɣur les commissaires aux comptes. Donc Crif Mellal imeslay-d ay atmaten, yenna-k nekkini wwiɣ-d i terbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel 10 imelyaren, d tadrimt-ines netta, yenna-k Mass Isɛed Rebrab yefka-d 38 imelyaren swayes ara xedmen yakan le projet de centre de formation de la JSK, yenna-k akken imeddukal-is fkan-d azal n 10 imelyaren i terbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel, yenna-k annect-agi akk d ayen ara ɣ-yeǧǧen ad nessiweḍ ar 64 imelyaren. U imeslay-d daɣen ɣef les dettes fiscales et préfiscales n terbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel, akken neẓra les dettes-agi n les impôts n terbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel, d tid yellan si 2010 alamma d ass-agi n wussan, 85 imelyaren. Donc la direction actuelle tella si 2010 alamma d 2018, ulac d acu ixellṣen di tedrimt-agi. Donc tura sbabben-as-tent akk i Crif Mellal, annect-agi d ayen i d-iwekked Crif Mellal s yimmad-is avec des documents ay atmaten. Daɣen imeslay-d ɣef 7 milliards-nni i d-yenna Racid Azwaw, netta d Yazid Yaricen, yenna-ak neǧǧa la JS, mi s-nefka la JSK tesɛa 7 imelyaren. Finalement Crif Mellal iwekked-d akken la JSK, nufa les documents-agi tesɛa 70 milliards, mačči 7 milliards. Finalement imdanen-agi non seulement ur ɣrin ara, mais ur ẓrin ara même pas amek ara d-ɣren un chiffre, 70 milliards i d-ǧǧan di dette, nutni lansin-d akken c'est 7 milliards. Daɣen meslayen-d akken l'Amicale internationale n terbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel tesserba-d tadrimt di 3 iseggasen-agi d nneṣ, deg wayeg yella Crif Mellal. Crif Mellal iwekked-d daɣen u ipruvi-d akken l'Amicale internationale n terbaɛt n la JSK, c'est vrai tɛawen la JSK, lameɛna ur d-tefki ara tadrimt i d-iruḥen direct ar le compte de la JSK neɣ ar le compte n Crif Mellal. Yenna-k l'Amicale internationale n les supporters de la JSK, yenna-k tettɛawan tarbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel, tettxelliṣ les déplacements akked les hôtels, di les déplacements extérieurs, berra n tmurt, yenna-k tettxelliṣ directement l'hôtel-nni neɣ le complexe-nni, yenna-k mačči i terbaɛt n la JSK imi d-tettak tadrimt. Donc annect-agi daɣen ara d-ibeggen akken Crif Mellal ur yewwi ara tadrimt. U daɣen ay atmaten, le plus important c'est le centre de formation n terbaɛt n la JSK. Donc nwala Yazid Yaricen yenna-k la JSK ur tesɛi ara un terrain ɣef yisem-is. Crif Mellal yewwi-d le cahier de charge, neẓra akken le cahier de charge ur yezmir ara ad d-yeffeɣ ma yella ur nesɛi ara le terrain n leɛqed. Nwala les autorités, le wali di tallit-nni yella yeḥḍer. Donc amek un terrain ur yelli ara ɣef yisem n terbaɛt n la JSK, lameɛna le service d'urbanisme akked les autorités ssufɣent-d le cahier de charge i terbaɛt n la JSK wakken ad ikumaṣi le centre-agi. Annect-agi i d-ibeggnen akken les personnes-agi llan actuellement di terbaɛt n la JSK d imdanen yessexdamen aṭas n tkerkas, d imdanen yessilin akken xedmen syen avec toutes les manières i wakken ad ssamsen argaz-agi. Donc ass-agi ay atmaten, nekkini franchement zemreɣ ad wen-id-iniɣ akken Malgré ahat illa des moments anda ur ncerrek ara kif kif tikti akked Crif Mellal, lameɛna ass-agi mi ara nettwali, xaṭer à un moment donné nezmer ad d-nini akken yettwaḥqer Crif Mellal sɣur la direction-agi tajdidt, imi nwala akken les médias, les chaînes télévision, d nutni i t-yeṭṭfen, d nutni iwumi fkan l'occasion ttmeslayen deg-s. Ass-agi tura, Crif Mellal mi d-imeslay di qanat Lbilad, yefka-d des preuves akken imdanen-agi non seulement skiddiben, mais c'est un danger ma kemmlen di terbaɛt n la JSK. U daɣen ibeggen-d akken, ma nezmer ad d-nini, c'est le seul président i ixedmen s la transparence seg wasmi yella di terbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel. Imi la seule période deg waydeg ttwaxdamen les bilans n terbaɛt n la JSK, nwala si bien que la période-agi deg waydeg yella Crif Mellal, wanag avant ulac d acu d-yellan, ulac d acu d-ibanen. Donc, nessaweḍ-d ay atmaten ar wawalen-ik yeqqaren akken ur ḥemmleɣ gma, ur ḥemmleɣ win ad t-yewten. Donc, ass-agi ma yella nesdifendi-d Crif Mellal, parce que tamezwarut yesɛa lḥeqq, parce que d yiwen umdan i d-iruḥen i wakken ad iseggem tarbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel, d yiwen umdan i d-iruḥen i wakken ad yekkes ayen n dir d wayen ifuḥen di la JSK-agi, u ad tt-yessali d asawen. Ahat d annect-agi i yeddiranjin imdanen-agi ur nebɣi ara la réussite n la JSK, bɣan kan ad teqqim gar ifassen-nsen. Donc, pour les supporters de la JSK, atan ad tettwalim ayen i d-nnan widak, ayen i d-yenna Crif Mellal, ayen i d-qqaren d'autres personnes. Donc, ass-agi newweḍ-d ar umeslay-nni yeqqaren akken atan lqeḍ, atan uqamum. Donc, les supporters de la JSK ass-agi, wigad akk iḥemmlen la JSK di rebɛa n leɣmar n ddunit, ass-agi d nutni ara yextiren, d nutni ara yeṭṭfen la décision pour la JSK-agi. Imi neẓra akken imdanen-agi llan actuellement di terbaɛt n la JSK, malgré annect-agi n les preuves, malgré annect-agi d-isebganen akken nutni sont pas à la hauteur ad ṭṭfen la JSK, mi neẓra akken nutni ur ttruḥun ara, imi nwala amdan ara k-yinin nekkini ur mazal ara d-zziɣ ɣer la JSK, en même temps nekkini je suis pas comme les autres présidents. Après 24 heures, yuɣal yendem di ṛṛay-is, u yeffeɣ-d diɣen ɣer la presse, imeslay-d, ur isetḥa, ur ineḥcam. Donc, imdanen-agi, ur nettṛaǧu ara seg-sen i wakken ad ruḥen weḥd-sen si la JSK. On demande à tous les supporters de la JSK, à tous les amoureux de club-agi, i wakken ad xedmen la pression énorme ɣef yimdanen-agi. Donc, nṭalab i wakken ad xedmen l'augmentation à l'ouverture du capital, u ad xedmen une démission collective, ama d le CSA, ama d les actionnaires, ama d le conseil de l'administration de la JSK. Imi imdanen-agi beggnen-d akken non seulement zmiren ara selḥun la JSK, mais si imdanen-agi ma yella kemmlen akkagi ar zdat, c'est une catastrophe i terbaɛt-agi n la JSK. Donc, s wakkagi ay atmaten ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, nessaram-awen iḍ aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabunim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen, tanemmirt-nwen aṭas.